Meira en 400 athugasemdir hafa borist við fyrirhugaðar virkjanir Orkuveitu Reykjavíkur á Hellisheiði. Ekki er vitað til að fleiri hafi gert athugasemdir við nokkrar framkvæmdir hér á landi. Meira en 400 athugasemdir hafa borist við fyrirhugaða Bitru virkjun sem Orkuveita Reykjavíkur hyggst reisa við Ölkelduháls. Sigríður Hagalín er í höfuðstöðum Orkuveitunar. Hvað finnst mönnum allar þessar athugasemdir? Já, hér er að ljúka kynningarfundi á þessum fyrirhugaðu virkjunum Orkuveitunar við Bitru og í Hverahlíð. Og það er skemmst frá því að segja að það kemur fólki á óvart hversu margar athugasemdir hafa borist. Frestur til að skila athugasemdum rennur ekki út fyrir en á föstudaginn kemur, en engu síður hafa nú þegar borist 400 athugasemdir. Það er talsvert fleira heldur barst vegna Kárahnjúkavirkjunar á sínum tíma. Og það segja mér fróðurmenn hjá Skipulagsstofnun að þetta sé Íslandsmet. Aldrei hafi borist fleiri athugasemdir við neinni framkvæmd hér á landi. En hér hjá mér er Petra Massetti. Þú stofnaðir þessa vefsíðu sem auðveldar fólki að skila inn athugasemdum. Áttirðu von á svona miklum viðbrögðum? Nei, ég átti nú ekki von á því, en mér finnst alveg frábært að fá svona góðar undirtektir. Veistu hvers vegna fólki er andum þetta svæði? Ég held að sé bara út af því að þetta er mjög fallegt svæði og mjög mikil fjölbreytni og auk þess er þetta mjög stutt frá höfuðborgarsvæðinu og að mínum mati þá er þetta svæði ekki síður mikilvægt heldur en þekktara svæði eins og Landmannalaugar og Þórsmörk. Kærar þakki fyrir þetta, Petra. En við skulum líta aðeins betur á virkjanirnar sjálfar. Umhverfisstofnun varar við því að þegar Bitruvirkjun og Hverahlíðarvirkjun bætast í hóp Hellisheiðarvirkjunar og Nesjavallavirkjunar að þá verði fjórar stórar jarðhitavirkjanir komnar á Hellisheiðarsvæðið. Af þeim hlýst ekki aðeins sjónmengun heldur losaðir sjö sinnum meira af brennisteinsvetni en öll stóriðja í nágrenni höfuðborgarinnar samtals. Virkjanirnar fjórar losi fimm sinnum meiri brennisteinsvetni en öll náttúruleg losun á landinu samanlagt. Og hér hjá mér er Eiríkur Hjálmarsson, þú ert upplýsingafulltrúi Orkuveitu Reykjavíkur. Er ráðlegt að setja upp svona margar stórar virkjanir á svona litlu svæði á Hellisheiði? Já, ég held það. Annars væri við hugsanlega framleiða rafmagn á enn stærra svæði og raska meira. Þetta er frábært útivistarsvæði en við höfum lagt okkur í líma við það í góðu samstarfi við landverndarsamtök, náttúruverndarsamtök, við ferðafólk að draga úr áhrifunum eins og mögulegt er. En þetta eru býsna margar athugasemdir, 400 athugasemdir eða fleiri. Áttið þið vona svona miklu viðbrögð? Ég vona að þessar athugasemdir allar verði jafn uppbyggilegar og þær ábendingar sem við höfum fengið fram að þessu og hafa leitt til þess að verulega breytingar hafa verið gerðar á áformunum til þess að þetta frábæra útivistarsvæði megi nýta sem best áfram. Kærir þakkir fyrir þetta, Eiríkur. Og við látum þessu lokið héðan úr Orkuveituhúsinu í bili.